Kezi Nsugwa, Priska Bundangaga, George Gainja, Pastor Tom, Esen Hoangaga, Chichola Banda, Chimwendo, Vitumbiko Mumba, Kusalima Sugar 24 billion ikusoa, nkhani ya fetereza kubuchali, mapassport, ndalama zokulira mankhwala zipatala akuja Nick Chakwera. ACB ikudziwa koma palibe akumangidwa. Ndelero nkhani ya 2016 nkukhaso ya bodza akuti Jabi Muhango, Cuthbert Muhango, this and that. Mapeto ake mumva kuti alibe umboni. Iniyo taonani amanga anthu angati wanamizira milandu. Kariati treason, mwanamveka khoti nampe zosalakwa, Kamulepo defamation, tadikira palibe umboni. Lero angamatiuza lero ku radio kuti voterani kokolika voterani tabala wakuda lero kodi ndani amafuna kuti abwerere mbuyo ndani? Ife lero tukupita kutsogolo osati kubwerera mbuyo. Risk allowance ya COVID-19 kwa maziphunzitsi unapasa? The answer is no. Aphunzitsi anapanga mademo kufuna risk allowance, unawanamiza mu 2020 to 2021 gwirani ntchito ndikupasa risk allowance. Manesi risk allowance sana ndile. Lero tandika chisankho ukufuna akuthandize kubera chisankho ndio kuwanamiza kuti kumangira nyumba. Unalephera kupeka risk allowance just 100,000 unalephera kwapatsa, and now ukuwanamiza nyumba. Are you serious? Ukamakhala udziwe kuti aphunzitsi sopusa akudziwa kuti unanamiza risk allowance ya COVID-19. Lero ukuwayitana kuchikokope ndikumauza kuti musadandaule tiye tigwire ntchito ndikumangira nyumba. Iwe watsani miyezi iwiri, and miyezi iwiriyo emergency iwo nasiya kulamulira dziko pa 24 May. Panopanga ndikulamula chifukwa cha parliament komanso majaji amalawi anakuchotsa kalekale. You are going. So ukuza aphunzitsi iyayi tithandizeni kubera chisankho ndikumangira nyumba. For what? Aphunzitsi akulephera kugula soya pieces, akudya mpiru, buledi akulephera kugula. Buledi amagula 300 kwacha ngawo yapita, lero buledi 4,000, sugar wa 600, lero 6,000, komanso akusowa. And you are telling the teachers tithandizeni. Akuthandize for what? You are going. Wakhala kutenga ngongole kumaiko akunja kumabanki a dziko momuno mpaka 15 trillion, kumatenga ndalama ndikumagawira mafumu, kumatenga ndalama kumagawira aphunzitsi, kumaitana anthu akumidzi ku State House kwakweza maloli wapasa 50,000 ndi cholinga chobera chisankho. Dziko sikuyenda bwino. Lero zavuta, katundu wakwera, sugar akusowa. Minister of Trade Vitumbiko Mumba anauza Irovu muzipereka sugar 90 metric tons per week kwa Chimunangi. Mwenye ameneyu aindi kampani Nutricom ambiri tikudziwa imapanga zakumwa ngati kombucha, amapezeka ku Zambia, Tanzania, Uganda komanso Malawi. Inu mukudziwa kuti ku Uganda kukusowa sugar. Iyeyu factory yake ya ku Uganda ikusowa sugar, nde anapanga deal ndi Mumba tipase ni sugar ochuluka tikutisha ni mamiliyoni. Tikufuna sugar ameneyu tizipita nayo ku Zambia komanso Uganda. Ndikuna pano amalawi akulira kusowa kwa sugar, mukapita mtawuni mizere tayitali kusaka sugar koma Irovo kupereka 90 metric tons per week kwa Chimunangi. Akuluakulu dziwani kuti Nutricom ndi kampani yokhayo imene akuilola Irovo kumagula sugar matumba oyemera 50 kg. Vena akuyeta support Malawi Congress Party zone usavi chani ufiti chani ndani sakudziwa nkhanza zimene anachita Malawi Congress Party muno ndani sakudziwa. Ena usewo akwapasa 20 kg ndizina zotero. Chimunangi azigula sugar 50 kg bags ndikumamutumiza ku Zambia and Uganda kumakamangira kombucha ndizina zotero. So kungona mwachidule Lazarus Chakwera anatoka kale pampano. Lazarus Chakwera ndi mantha, but mantha akewa samuthandiza, akanangolongeza zinthu zake ndikumapita. Chifukwa amalawi ndokwiya kugula zinthu mokwera,
kuononga dziko sizinachitikepo mu mbiri ya dziko lino. Anthu akuvutika. Maboma mbuyomu anthu akapeza ndalama amagula zimene akufuna kumanga nyumba ndi zina zotero. Right now sizikutheka. Kudya kumene kukuvuta. Buledi akusowa. Buledi kumakhala chisowa cha ndege. Just imagine. Ndiye pamene Chakwera akudziwa kuti akupita wayamba maplani ofuna kubera. Dzana lomweri galimoto ya NRB yonyamula ma ID komanso makompyuta yapezeka kunyumba kwa Chimwendo. Inu Chimwendo banda amagwera ntchito kwa NRB. Malawi Congress Party ndi amene anali pasogolo kuti tikufuna ma auditors. Lero lino meki zikana ma auditors. Nkhani zimene manda pano sintha bwala iya. This is true story. Ngati kutsutsa abere bwera atsutse, I have all the evidence. Magdafu and Bango cousin wa Chakwera amagwera ntchito ku intelligence as director of operation kupita ku Dubai kuti akaonjeze ma bond paper afuna panga nawo chani. Ndikamanena kuti munthu akukayikira kuti mwina iweyo utakutibera kapena waba tikuseche ndiye uzikana kuti musandiseche zikutanthauza kuti ukuziwa kuti waba. Nkhani ya 2016 wakamanga Jabi Muhango akuti ayi Cuthbert Muhango chifukwa chimene tikumva pa mlandu umene uli mayina basi Cuthbert Muhango, Jabi Muhango, wakuti Muhango and this Muhango. At the end mlandu umene ulibe evidence. Mose mbuyo akhala kutiuza kuti ayi Chisaleki anaba chakuti chakuti mangeni Chisaleki mulibe umboni. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. We know kuti ndiwe munthu wanyera pachonalonjeza 2019 ndi Khesa Mwazi wa Khesadi Mwazi Sadiki Mia Bereka Nyama anthu 9 kuchikangawa including Dr. Salos Close Chilima. Imagine kupha munthu ndikumakumbukira. Ndakhala kunena pano kuti MCP mapha munthu ndikukumbukira. Tinaenda anyamata awiri kukalonga yatuta chisiza komanso Lutengano Mahimba. Anyamata amene wasana anthu amba anthu ophunzira bwino. Nduna ya boma koma anaphedwa ndikutenga mtembo mukaponya kung'ona. Imagine lero MCP makumbukira kukumbukira munthu amene mponyera kung'ona. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Amalawi koma ndizoona zimenezi kuti lero tilibe Salos Chilima. They killed him. Ndiye lero kuti akukumbukira. Kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.